Jotono no belai belai khe sari kaham, hor kaham. Tinini tei salnwi saltham yagorono chini hasteni hakotor tongphuruni paithak bubagra borom gwnang late Bir Bikram Kishore Manikya bini achaima sal. Sara thangkha hwnkhe modern Tripura ni je puila yapri sepnai, aboni puila bokhorok bo hinwi mano chini paithak bubagra Bir Bikram Kishore Manikya no. O jagao tabuk jotono khatong khaja khe bubagra Bir Bikram Kishore Manikya ni achaima salno palai lainani bagwi tiyar. Phiyaba o palai lainani swkango chini hasteo je tabuk chacharara nukjagwi tongmani, abo belai belai khe bubagra jodi nokhao tongtwtwi naikhlai tongkha khe, bini bwsa bwtwirok bo jagao tini sogwi kha. Bo kwmamani 72 years lak yagulo. Abono wansuk wansugwi hoitoba bini atma, bini phola belai kheno bwkha tongthokya wngwi tongkha. Aboni bagwino chini paithak bubagra Bir Bikram Kishore Manikya ni je adunik Tripura ni rupokar hinjaknai, bini achaima salni swkangno ang jotono no chini Tiprasa rokno kaisa somai tangdi. A somai tangnani bagwi kaisa kobok narwgo. Tamoni bagwi himale chwng tini nugo, chini hasteo Langol jar bhumi tar hinwi Congress bai chini dopharok swklwkjakmani. Aboni yagulo Communist Party khailainai thangnai 25 years chini ha tei dopha bwswk jora twi makha, abono tei explanation khainani kuno kok se kwrwi kha. Sana se hamliya. Aboni yagulo tabuk khaini hai cholo paltai. Tini chini Tiprasarok suson khaijakmang khaijakmang national parties rok bai. Kwchak kuphur hinliya, buini tola tongliya hinwi TUJS khaikha. Phiyaba kuphur bai gwdalmani logo logono kwmana nangkha. Chini Tiprasarok jotono thansa wnglainai kaisa regional party khainai hinwi IPFT, INPT swnamkha. 2000 sono power o phaikha. Phiyaba jei matro Congress bai kubulkha, jei matro NSPT wngwi CPM bai kubulkha, chini dopharok birman. Chini dopharok birmanni jwngjalni sakao rungjagwi, jwngjalni poja bai sesrepjagwi, tini hilikma pojani tolao sesrepjagwi masa manungya bigra khangra wngwi ma tongkha. Aboni yagulo haino hai hasteno alka khe phano khagwi phano de chwng yoksama mansino hinwi Tipraland ni khorang tisalai phika. Kintu haino hai RSS BJP ni chokro kwlainai. Chwng tini tamo wngkha? Je Tipraland maya sak, no Tipraland, no rest. Kuno BJP kebo National Party bai chwng alliance khaiya, chini dophano phiyok maya sak hinmani. A kokthai kwmawi thangkha. Tipraland no yakarwi BJP bai alliance khaiwi power tubunani bagwi ang hai David Murasing no Tipraland ni je puila je sengkrak tongnai, ang hai borokno no ulta hamya hinnani nangkha. Je borok je mothano songchawi apran chesta khainai, a borokno hamya hinnani nangkha. Wanjwi bai kwdalnani bagwi, Bangladeshi ni hamkhraini bagwi nijini borokno hamya hinnani nangkha. Tini amo hai sorkar khlaiwi nije seat komkuk nawi bebak bisorjon rwwi tini tamo mankha? Tini a BJP baino IPFT ni borokrok swprakjaknani nangkha, bujaknani nangkha, kwpal phatenani nangkha, case khlaijaknani nangkha. Sorkar tongwibo sorkar kwrwiswk, mapha tongwibo mapha kwrwiswk. Buma ma kwtoi, bupha ma kwtoi. Nini o thwi kwrwngya film o phunukmani hai Kokborok film o. Asol bwsano hwnkha khe a kaham kaham saywi, mangso kaham kaham saywi, mai sapegwi ador khai charo. Asol bwsayano hwnkha khe na thwi si kwrwngya ba. Bangladeshi bai Tiprasani thwi si kwrwngya ba. Nwng jeswk phano IPFT hinwi sorkaro thangwi gwdalwi tongna naisidi, jeswk phano nwng swlagwi tongsidi, jeswk phano yathek soi twi nung tongsidi, bekreng busu abono no sabo rwi charwjaknai. A bekreng busu suda se tabuk jara tini IPFT Tipraland ni kok ma saliya, IPFT ni neta rok. Tipraland ni kok sanani bagwi se borok no tini bui lukurok phan rwmani. Phiya bo Tipraland ni kok sai maliya. Tipraland ni kok le sai se maliya. Sadharon bazar committee, sadharon kuai ni budget, sadharon mai ni budget, sadharon loan, abono suda se borok sannani odhikar kwrwi kha. Abono sanmani suda se tini BJP rok bai bujagwi tokjagwi swprakjaknani nangsibo. Omo hai obostha o mapha tongwi bo kwrwi swk, mapha khotoi. Omo hai obostha o buma tongwi bo buma kwrwi swk, sorkar tongwi bo sorkar kwrwi swk. Je sorkaro tongwi se sorkar bai se romjagwi tongo, bujagwi tongo, hwnkhe sorkaro tongmani tamo meaning wngkha ba? Mungsa phano manani kwrwi, kwmanani simi se tongo. Aboni bagwino o kokno ang samani bar bar baksa IPFT ni takhukrok hoitoba tabuk IPFT habwi sorkaro tongma ba kisa swk mano machano hinwi aro jaga thanglaijao. Phiyaba machaya, manungya. Tabuk jara BJP khai tongnai chini Tiprasa rok borok mano machanai ba machaya. Iko ADC election phaiyokha. Iko ADC election phaiyokha. Tipra Territorial Council rwnai hinwi haino swi rwjaokha Facebook rogo. Kagoj biyang, proman biyang, buphuru rwnai, buphuru mannai, aboni kuno thikana kwrwi, aboni kuno hisab kwrwi, bandit rok. O Lok Sabha phuru bo State Council hinwi saka. O tabuk Bidhan Sabha phaibo tamo jani rwnai hinwi saoka Bidhan Sabha ni swkangno. Tabuk haino hai Lok Sabha phaiphiyokha, mungsa phano rwnai hino rwya. Tabuk ADC election gana wngkha, haino kaisa Facebook o swi rwkha. Phiyaba bastobayon wngnani imang phano ta nukdi. Kuno somoino nini ma kotoi, ma pha, ma kotoi song. Eto bosor nono a sabuli, a bekreng nini a busu sabuljak nono chari phaikha, nono swpragwi bui togwi phaikha, nini hamkrai naini hinwi ta uansukdi. Aboni bagwino bubagra sao phaidi thansa khlainai. Chwng buini dopha bai se chwng thansa wngwi mano. BJP, Congress, CPM bai se thansa wngwi mano hwnkha khe, chini Tiprasa bai Tiprasa khe tamo thansa wngwi maya tongnai, chini regional parties rok tamo thansa wngwi maya tongnai, aro khe tamo problem tong? Ayi o bubagra Congress khai, Congress khai hinwi salaio, tini bubagra to Congress yakarwi phaikha, bubagra ni loge to kuno tini bo Congress ni post kotor kwbangma phani je career tongo, abono bo bisorjon rwi phaikha. Tamoni bagwi hwnmani le o jaga o bo tini nai nai kha Congress o tongwi soyong bubagra porjonto, bubagra hai borok rang gwnang, phan gwnang, buddhi gwnang, hayung gwnang bai, haste gwnang bai, haktor gwnang bai effect khe phaijak borok no porjonto boni dopha rok to sak nangya. NRC ta sandi hinwi sao, bo to yakarwi phaikha. Hwnkhe norok to dophani bagwi aigini simi se fight khai phainai, aigini simi se seng khai phainai. Norok khe tini Tipraland ma saniyaui, mega panchayat porjonto ma habyaui, Tipraland hachalni kok se bujagwi tokjagwi sorkaro bwla tongphu, bujagwi tokjagwi jail o habwi satokjagwi koidin amo hai khe norok tini tongnai? Koidin amo hai khe chini dophani hamkrai phai mannai? Borok rok tekto nangwi salsa haino hai oroi poroi wngwi thangbainai. Aboni bagwino jora tongsani bubagrani je koimung, abono yachakdi. Bubagra saka, puila jati ulo party. Jatini sarthe party no bisorjon rwini chwng joto jatini pokkhe thansa wngnani nango. Tini belai khe ang gorbobodh khaio. Khoroksa TPF ni khoroksa netrijwk chini Bai Patal borom gwnangjwk. Bo tini boni loge kwbangma somorthok tongo. Hai phano bo je somoyo